Mores albo dobre maniery. Po wszystkich tych latowych rajzach, wandrach ludzie trafiają się niskorzy w szynku albo kajsi przy modernym teroski grillu i napoczynają osprawiać, cholić się i jasić tym, co widzieli albo przeżyli. Tak też ostatnio im się przytrafiło w jakimś krzykownym kamractwie starej skamraconej trzelotce. Było no sporuch i jedna, gdzie piero co przykludzono kunom frela. Kie już stare pobierali, pogowędzili o swoich przynależitościach łodę zwa się tajsno. Wiecie, przytrafiło mi się to pierunem dawno temu nazad, jakieś jeszcze była modo i gryfno, jakieś wykludziła się na urlaub. No, modo to już to można i było, ale co by zaroski gryfno, tak jak sobie po cichuśku pomyślał, a nic nie godo. Wykazało się, berała dalszy tajsno, co tam przykludziło się mocka blank fajnych, wiecie, ludzi. Tuż też wartko napoczniemy się wszystkie spamiętale integrować. I kejsik, wiecie, budza się o rozwidnoku i próbuje blango paternie, co by się nie asztręgować za te, łapnąć flaszecka ze życiodojnym napitkiem, w toroch postawiła kole sztruzaka, rozmerkła i że coś ich sam jest nierikti. No co też mogę być nierikti, kejsiemo, kacniamer i wszystkie skuplowane z tym doległości, spytał się jeden z kamratów. No, kajsik pomiędzy połościepowanymi belekałachami, smolowano stajsno i fort rządziła dalszy, leżą na zichernie moje i pewnikiem hopskie galotki, takie bady hołzy. Wartko przeleciała we Filipie wszystko ze wczorajszego dnioszka, film mi się nie urwał, łoński wieczór odtworzyła wartko we palicy, we najdrobniejszych pintlach, No ja, no, nawet w czasach mogę się roztować przytrefić, mruknął któryś ze kamratów. Napoczynał chłopy rachować giry, wiecie, jedna gira, drugo, trzecio, czwarto, co jest luz? Bojcy dali na naszą nową kamratka. Za zierą wyży i cóż ja widzę, między nadbytnimi szłapami, belące się niestarownie nadprogramować ulic. Najmała res mojej siły świtła jedna ze tych nadbytnych szłapów, co sprawiło, że spod sztepdeki wylazła nadbytnio palica, o której mam nadzieję szafnąć odpowiedź na filozoficzne pytanie. A co ty tam kurwa robisz? Bo sam jakiś grymon robią, blank człowieko spalnilają, a twoja izba wylazuje na drugą zajta budonku, to se pomyślą, że samocia będzie ciszy. Odrzekła ta nadbytnio głowa. No dobra, ale po jakiemu ścieplej sebli jakieś galotki? Kolejne filozoficzne pytanie wylazło z mojego ściopranego Filipa, rządzi dalszy daistno, nie? I tu szło ujrzeć, co w tej nadbytnej palicy napoczli się jakieś gruchy szarych komórek i na ostatku tagowa rzekła. No, bo ja jest moreśny, mam dobre maniery i nie wlazuję do prykola ze snoszonym przyłodzieniem, odprawił Eugen z Pnioku.